Obo khe koloni bo khe saichung. Saichung hinmani kisa de kok ya, kok kwbangma tongo. Kaisa kwrwi hinwi khuksa bai jotono uansukna nango. Wa kongsa bo kongsa ya, buphang phangsa bo phangsa ya, toksa masa bo masa ya, borok kaisa bo kaisa ya. Ha sakao achai phaimani ang de saichung wngkha. Saboni swraimung ang nangkha, hayung sakao achai phaiwi. Saichung borok ba kabui mwchangya, mukti phaikhe ba larwgwi manya. Bwkhani silwkma thakya, saichung borokni kopal bo hamya, sak baithangni uanama thakya. Naiwi nukhunwi kaisano nukhunya, saichung hinmani kisani kokya. Sal pasao, sal thangsao, yaksi yagra naikhunwi, saichung borokni bagwi kaisa emangni toksa kwrwi. Nukjak phainaibo kwrwi, saichung borokni bagwi busu wngwibo achainai, buphang wngwibo kebeknai, sam jabra wngwibo takjaknai. Saichung hinmani kisani kokya, ani sak baithang lamabo thakya, mokol kwlwini muktwibo ranya, saichung sandrani kokno saibo paiya. Hinkhe aro kaisa koklop sai thajinai, abo kisa romantic. Koklopni bwkha bakha kokor, koklopni bwkha bakha kokor siga, jemon pagol mon. Twisa rukungo rekijak bole, chango gola kheui, khurjuro wakhun, khajugo sura, khorogo tesing horoi, toksa tongmili hapung harai bai, masangwi tongkha bole tesing horjak bai, bono nogwi mokol kwnwi bai, ang le uansukha bwkha kobor bai. Chongwi ma tongkha bini, chongwi ma tongkha, chongwi ma tongkha khani hamjakma bai, kanmung chumung bini rinai risa bai. Masangwi tongkha bolai buphang, buphang bwkhri hai, bakhalai bono nugwi hamjakdung, kirima bakha ba hamjago hinwi, sananai hinwi chongwi uansukha. Gati lama twi chango gola khebwi, thangmani khanado bini yapri khorang. Thanglai lamano phirogwi phainai naisingwi bono tongkha. Phaimani khanado bini yapri semani bakha khatungjak bari. Sawi de mano bakha, bakhani kokno ale uansukha bakha kobor bai. Hinkhe jotono aro isa khani hamjakma bai nongno jotono phai manjakmani bagwi hambai. Hinkhe chwng aro next step o thanglai sinai, hinkhe abo ani sinimung kisa sinai. Ani mung khe Nokul Tripura, ani thai ba tongmani jaga Gonda Twisa. Tabuk Tripura University o Tribal Ethnics and Study ta admission wngjak, obo ta pori tongo. Hinkhe currently ang tabuk Tripura Swngnai Buthup Udaipur College Committee ni president. Hinkhe jotono aro isa chini committee ni bwkhak onek, onek mane hamjakma rwi paiya tini bahai naithothok mwchangthothok khe chwngno rikhurmani bagwi. Hinkhe aro se jotono paipalaiya hamjakma yapharwi ani kisa kok samani orono mwthangkha, hambai.